aphan pachini pon tha te. Pini dak ke PS a-level, polling station a-level, Sirvomu PS a-level si meeting kedo. Lapen laso meeting along isi a-PS along pini BJP pen Congress pen nangkejoin dun bang don 11 amonit atum pini BJP lapen Congress pen nangjoin dunlo. Isi a-PS chot anat lake. Lasi dak meeting kedo ke lalo, lapen ladak abang ke chu aphrang ta kehai tang, APHLC si kehai ta ke. Karbi atum, Karbi Anglong, Karbi arat, inglong aso atum ke dak ke virang lo. Dei, bang 100 angbong pen non ke bang 47 bak si dolo, inglong aso pangrum-et. Karbi atum ke bang 35 si dolo. Anpar ke bang Bongali Bihari atum si athak nangdokoklo non. La BJP Congress atum kechokche pen ajoklo ke. BJP Congress atum si jasemet la ningkan 1952 aningkan pen ke kachari ke dei. Lasi alanglitum aphan koi nangkoklo. Alanglitum si la Karbi Anglong piviranglo. Lapusi non rat atum anta chinilo. Kevirang keklem atum aphan ke papehai nangnelo. Lasi APHLC atum ke netum ke inglong arat jok nangji, Karbi arat jok nangji, Karbi adet jok nangji pu alam lok si ningjelo, lapen keklem ta la loklo. Lapusi nelitum aphan si nangpehai vekpo pu netum ke chinilo. Athema BJP lapen Congress along kedun pulote lake Bongali Bihari atum along si kedunlo ke lake. Bongali Bihari atum aphan kapehai akam si klemdunlo ke. Kehai le Karbi pu sita Bongali Bihari ajakong masi kehai pu ke. Anke mo development akam pini ta Bongali Bihari atum masi klempi rong nangkok ko pu ke hala BJP Congress atum jongsi hai rong tangte. Lason ke Karbi Anglong arat atum ke non ke aning dokdelo. Non ke itum ta, itum aphan keklem hai abang. Poisa kedo-an ta inglong arat atum aphan kipi-et et hai abang. Sakori kedo-an ta inglong arat atum aphan kipi-et hai abang. Lapen voter list ta inglong arat atum amen kapedochot un abang, la council voter list abang. Lapen inglong arat atum si council election along pethurchotji, MLA, MP election ta pethurchotji pu kipu hai abang, keklem hai abang aphan si inglong arat atum ke non kachikilo. Lapen ke longle apatta anta inglong arat atum aphan kapedochotji aphan si, kipichotji aphan kehai atum abang aphan si Karbi lapen inglong arat atum ke non ke kachikilo. Lapot lasi netum APHLC ke hai vekpo pusi netum chini. Lapen APHLC ke a-candidate thu ke MP aphan ke dovekpo. Chethan aling, jat le chethan aling seta lake APHLC si a-candidate po. Lake thangta matha chipisung nangnelo labang ke. Neli along vangvelang, laso alam abang ke officially neli along vangvelang, neli labang ke non amat ke ningjejedetpo labang ke. Neli lang labang ke. Party arlo netum chelanglang.